Kodi munazifunsapo kunena kuti kodi chimachitika ndi chiyani mtsogoleri wamkulu wa dziko lapansi akamakangana ndi mtsogoleri wamkulu wa mpingo waukulunso pa dziko lapansi umene ndi mpingo wa Katolika? Kodi izi ndi mkangano wamba kapena ndi chiyambi chakusintha kwakukulu pa dziko lonse? Mawu akuti sindikukuopa ndi mawu amene agwedeza dziko, komanso mawu akuti weak and terrible, mawu omwe abweretsa mkangano. Lero tikufotokoza zonse zoyambira za mkangano zomwe Trump ananena, komanso yankho la Pope, tanthauzo lake pa dziko lonse. Musachoke chifukwa nkhani ndi yotentha kwambiri kuposa momwe mukuganizira. Kwa kuti timvesese zonsezi tiye tikhalire limodzi kufikira kumapeto, ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Pa 12 April mchaka chomwe chino cha 2026 ku Vatican City, Pope Leo wa namba 14 anasogolera pemphero lalikulu ku St. Peter's Basilica, koma mu uthenga wake sunali wamba, ndipo ngati mwa pempheroli munali mawu monga enough of war, enough of power, kufotokozera modzama. Popo ankafuna kuti atsogoleri asiye nkhondo, kuti adziganizira moyo wa anthu, kuti mphamvu sizingagwiritsidwe ntchito molakwika. Izi zinali ngati chenjezo kwa atsogoleri amphamvu wa dziko lonse, ndipo Popo anatchula mawu monga delusion of omnipotence. Kodi izi zikutanthauza chiyani? Atsogoleri ena amaganiza kuti ali ndi mphamvu zonse ndipo amachita zinthu osaganizira anthu, ndipo tanthauzo lake ndi lakuti nkhondo zambiri zimachokera kuzikweza anthu wamba ndi amene amavutika, ndipo Popo akuyimira anthu osalankhula. Ndipo mawu ake Trump pa 13 adayankha zimene Popo adalankhula kudzera mu pemphero, ndipo Donald Trump sanachede kuyankha kwake, ndipo mawu ake anagwiritsa ntchito chizungu chakuti Pope is weak on crime, terrible for foreign policies, komanso kupitiriza kunena kuti stop criticizing the president, use common sense. Trump mawu akewa ankafuna kutanthauza kapena akutanthauza kuti Popo akulowerera mundale. Iye akufuna Popo adzikhala pa chipembedzo chokha, asamatenge nawo gawo pa nkhani zandale, kuzipangira chitetezo. Trump akuti akuchita zomwe anthu anamuvotera. Mkangano waukulu uli pano, Iran ndi nuclear weapons. Popo akususa nkhondo pamene Trump akufuna chitetezo, kusiyana kwakukulu kwa maganizo. Ndipo mawu ake Trump anafotokoza nkhani ya immigration, kunena kuti dziko la Venezuela limatumiza zigawenga mdziko la America, ndipo m'malo mwake US iyenera kuziteteza. Ndipo mawu ake Trump adafotokoza kuti adayetsapo kuchenjeza dziko la Venezuela kudzera mwa mtsogoleri wake, koma palibe kusintha kulikonse kumene kunadza. M'malo mwake iye adangogwira mtsogoleri wa dziko la Venezuela. Ndikudziwa kuti nkhani imeneyi mukuidziwa bwino, yes, kuja kumene kunatumizidwa gulu la Delta Force, kumene mbiri imafotokoza kuti pa gulupo panalibe munthu wachimuna aliyense. Omwe adapita kumeneko adali anthu a mtunduja wachidzimayi. Ndeno mukulankhula kwa Donald Trump anabweretsanso nkhani ya mchaka cha 2020 kuonesa kulephera kwa mpingo, ponena kuti matchalichi anatsekedwa, ndipo yakuti mpingo mu nthawi udalephera chifukwa ngati mpingo umadzimva mphamvu udakachita kuthekera kuthana ndi nthenda ya COVID-19. Komano iye akufotokoza kunena kuti utsogoleri komanso ndale ndi zimene zinatengapo gawo pakuthana ndi nthenda imeneija. So apa ndi pamene nkhani yatentha kwambiri, ndipo Pope Leo namba 14 nayenso lero lomwe pa 13 wanena kunena kuti I don't fear Trump. I have no fear, neither the Trump administration nor speaking out loudly about the message of the gospel. And that's what I believe. I am confident with the church's policy. We're not politicians. We're not trying to make foreign policy also with the same perspective that he might understand. But I do believe that the message of the gospel, blessed are the peacemakers, is the message of the Lord. Thank you very much. Tanthauzo lake sazasiya kulankhula, ndipo sazalola mantha kumulepheresa. Mwanjira ina sakuopanso mtsogoleri aliyense, kuphatikizapo yemwe wamutchula mawu ake kuti sindikumuopa Donald Trump.
So Pope akuyimira mpingo, akuyimira mtendere, pamene Trump akuyimira boma, akuyimiranso mphamvu. Mkangano uwu ndi wa mfundo zazikulu ndithu, ndipo nkhani ikukhuza nkhondo, mtendere komanso ufulu olankhula, ndipo anthu ambiri akuyang'ana zimene zizachitike ndi zimene zichitike patsogolopa. Koma mwina nkumakamba komanso kufunsa kunena kuti kodi nkhani itha motani, chifukwa tikaona mbali zonse ziwiri kuli mikhulangola anthu amene kulankhula kwawo kumakhala ndi impact pa dziko lino lapansi. Tikukamba za Donald Trump yemwe ndi mmodzi mwa atsogoleri amphamvu kwambiri pa dziko lapansi, ndipo zolankhula zake nthawi zambiri zimakhala final say, sizidikira kulingalira kulikonse akalankhula. Ndipo tikaona mbali inayi wamkulu wachipembedzo pa dziko lonse lapansi, mpingo wa Katolika, mtsogoleri wake amene ali Pope nayenso kuyankha. So ndi nkhondo imene utakhala kuti ufuna ulowerere uzangopusapo, chifukwa anthu amene akulankhula nawo ndi anthu amene ali ndi kuziteteza komanso kuzidalira kwake. Chifukwa mukaona Donald Trump monga mmodzi mwa anthu odziwika pa dziko lapansi alinso ndi zimene zikumulimbitsa mtima. Mukaonanso Pope yemwe alipoyi monga wamkulu wa mpingo pa dziko lonse lapansi alinso ndi zomwe akuzidalira. Koma ena kumati mwina anthuwa kupatula pa mtunda pamene timawaona apa alinso akudziwana pansi, pamene ena afe sitingakwanitse kudzindikira zonse zokhuza iwowa. Komano mtsiku la lero nkhani yayikulu ndi imeneyo, kunena kuti Trump komanso Pope ali pa mkangano, wina kubweza mawu, winanso kubweza mawu. Wina anagwiritsa ntchito pemphero, mkati mwa kupemphera kulankhulamo zimene zili zakukhosi, naye Donald Trump kugwiritsa ntchito tsamba la mchezo la Truth Social kuyankha, ndipo mawu ake nayenso Yes Pope wayankhaponso pa zimenezi kudzera mu video imenenso ili mkati mwa video ino, kuti mwaioneranso komwe ndikuchokera kuja. So ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo ainu kuti nkhani imeneyi mukuiona bwanji. Mkangano waukulu wa mawu kuchokera kwa atsogoleri odziwika kwambiri pa dziko lapansi. Kodi mukuganiza kuti yemwe akulondola komanso yemwe akulakwitsa ndi ndani? Kodi inu mukuona kuti zimayenera kuchitika nziti, nanga zimene zili zophochoka kapena sizikusalira ndondomeko ndi zili? So mukuganiza bwanji, kuti Pope akulondola kulankhula choonadi kapena Trump akulondola kumudzudzula? Lembani mu comment section, komanso musaiwale kuchita like, subscribe komanso share ngati mwaonera pano pa Facebook page, ndipo ngati mwaonera pa YouTube channel musaiwalenso kuchita comment, like and subscribe kuti mukhale woyamba kumva nkhani zotentha ngati izi.